descubre la forma de limpiar tu horno de microondas. Una forma creativa y eficaz que podemos utilizar para limpiar nuestro horno de microondas es el siguiente. Antes de continuar con el video, no olvides darnos un like, compartir y comentar si te gustó nuestro tip de limpieza. En un recipiente pequeño con agua, vierte 5 tapitas de limpiador multiusos del aroma que gustes, ingresa el recipiente al microondas y acciona durante 5 minutos. Cuando haya transcurrido el tiempo, deja reposar durante otros 5 minutos. Con un paño húmedo limpia las paredes y la parte de adentro del microondas. El vapor del multiusos facilitará la limpieza. Con esta técnica lo dejarás como nuevo. Síguenos para más contenido.